mono mwancho muligereria na inde mambingia sana tumeranire ige asumurubulio Richiko Thursday ni maeta banchi bali Richiko mwaganyerete koro last week but Wakili was unwell likubeli buna liachire wave nero yeli kuba abantu babwate likuba endo maete a voice nere komata nero to kuana so that we explain things better ekereli ogiri saligete go selje affected. There's no way omondara ichi because moko nyara kuiwana. Kolende tunashukuru sana, Mungu ni wa maajabu. Wakili is well again. He's back on our studios. Yagara to kuanera mange Richiko Thursday. Samson Orosu akaro machoge chache. Esagini kono nyali bali masabe kibaraza koro Kisii main prison. Ntobwate Dr. Nyasimi koro nyanchwa. Ntobwate Joshua Monguru Ishmael koro chasema chanya tieko. Ama shabik bali banchi tumurubulio Richiko karibu sana, welcome on board. Asenge nchobono tushaingia tuko ngangari chonjo kwa sababu yako tabatebya mange alitukwaliganire tieri tukolia lero na manga agende tokolekana sense ya Kenya of course aganetio kuigorerwa okonene egera bantu tumanye weterase obumanyi bomo Wakili ayonto chiko yakwanira makemake kolende enkwana eri tukolia lero ningo tebya segekege kerbosyo olende litangani nganchire ayamana inche tumwaligane Wakili tomataipola soborwaire aende tumukaribisha bene ase studio mitandao no tulegalia Ndizi TV News Digital abone nsema ya Facebook karawa ikirale you like comment you share egera abantu abage banyore ujumbe tokuchukwanira ase mambe ya bono YouTube na otolibuna Ndizi TV News abayigo ase SMS number nerigoro gabo ase TV yao abago totomero kobolya kwao a compliment a suggestion a opinion yonsi ntoyeligelie kiagera ensa kya Thursday Richiko. We are very free. We welcome every feedback. Ekiagera nae otobege tegega nae kwagera Wakili aje ase studio. Go karibu sana tobesa kusuka enero Ndizi TV owansu bomo Gusii. Welcome back. Asante sana. Kwa wedi kabisa. Ngo timukande. Amancho barigere na bategereri. Enkora sabo kwabera lakini tari asogwancha na ntabetega chintundange isato. Yes, sure. Na sengeje utayikubuya. Na gwatari kubali nene. Nonde arokora igwe orarorege ngwasimora osingo korora. Bado amariyo bongo korare gasi. Lakini ngwakera mbiya mono. Ase bali gwatebetega ewani na tingi wetibuya. Bali babiri batatu babwate namba ya nemba ngakirete chisimi. Okay. Bali babiri batatu babwate namba ya nemba ndikirete ujumbe. Ngota namba ya mona Ndizi TV. Ase management ya Ndizi mbia mona so guntakira mbwene wangu na ndi ncheko ase show. All right. Na esabari yetu achagete Richiko. Ngakite yongo takatonye shitisho osatuyanyetereni. Ya. Kegere okoerera nioko. Yeah. Kwa mente ile faida nche uno mo somya bweringana Richiko na nege katiba. Alright. Na ande ninge nete na noena abanchu abaligereria abo bwaba mentire obosemia enene sa mbiyamana. Asante igo Wakili no arase studio igubete bado anapona lakini hata banga ya na lero na batinda ba fully. Let me go and try. Jangana na ratema asinda teme egere mashabiki mbaba isago kumia mono igo karibu sana on board twabariganire asenchira yabene litkulero lero abange sana ba tutumire chi ujumbe ba twakire jisimi either yana directly go say Wakili directly baganiti bara ego manyigete manyimboro busumbuta abantu abange nakitoko na litkulero lero Wakili nganchire leo ni ku ambush. I know you are not ready about it but we katokwa na mangana ya bana people want to understand ngaki kelito abangete tigatoragete next week kurende bono always a lawyer once a lawyer always a lawyer. Anytime go change your topic even on air right now you are comfortable with it aren't you? I am. Yes, mwachimuligelia mwabaire mogotuma mabolia mange igoro yoboreri bwa bana rights chi abana baketu arora abana una bago chandwa discriminations monto sambebeti o discipline mwana mosamba o monto ntoro chamangana yo mwana baby sagni kineki ngegenda ta Wakili nato tebinga nkaiba ikire mpaka bono but tigatora kwandirango the rights of children of Kenya in Kenya
turaranga ki ngaito gochi tuetanya ngaito tabwenere tigwetane gocha ane ngaito bwenere tegoika inkie sheria ne katiba egoteba igoro yoborendi bwa abana baibwire Kenya rights cho mwana nchire chiechi mpaka abe 18 years below 18 years still mwana ine nabwate a right yo access medical was a health mangana yobo cheno nabwate rights cho kuboli tata hapa hapana mama hapa hapana so mwana agotebi kwa mwaka igo kwa umizo mwana so that's what we want to understand and forgive me we have to do this wakili tumanyanga rights cha bana nchire chechi kwa nto tutaraswa mabo nabokora to update about baby Sag in this case ekina kyo baby Sagini Sara nekene ntuwa tumupangile kitwale ko discuss lakini mbuya nande ama ogotaka kwa abatoko somia usaba tutaite batwara ubumanyi toba bango na sensitive toba ekeri batagete otherwise turabe totabugo korie purpose yito kubaga yes sure ekina kyo mwana Sagini na kibona se kegingi ketochiko tumia somio kugure abana sure di tangani umwana ningo the definition of a child a definition wose ekerenga umwana na umwanya bantonde bwensi ore inseye miaka 18 einero a definition of a child a definition ya umwana ase Kenya egeso etase Richiko rieto na Richiko rika tibango tabero na machikande onsi ne chi pact ne chi treaty chense chi bwato bokoreria sense ya Kenya echikoba amone katiba yetu chikoba part of the constitution so umwako 1990 ekiombe kia African OAU Organization of African Unity ekebono kere AU African Union nkia chete yakabeka Richiko eriko kuna the African Charter on Rights and Welfare of Children in 1990 all right ekaba ratified usekanye kabeke sei yokobo yo mubwe ama agizo aya usama ayancheretwe nankike kere kwa niaba yo mwana ekaruwe ke pengele getanga na umwana ningo umwana na umanya bantu ndibwensi any human being was below the age of 18 years umanya bantu ndibwensi ole miaka 18 nanse so Richikeri ndire amone katiba yetu yake isiko ye Richikeri lia African Union tota babono echate ye ekatiba karo ya rosuwe ya 2010 Constitution of Kenya 2010 eka beka ekepengele ekemo ya kipekee kibinafsi ase kwa niaba yo umwana ekepengele ekekere article 53 bono article 53 yeye bono yamanya kobeka nki nsababu ki usenki ke mwenda koba igoro yo mwana na baade katibe yete tigwe katiba njari gete njabwate ekepengele kama kyatete na ekere katibe ya chakro bokoreri bwaye ne ekaruri bagase parliament erosia machikande aya arambatane na ko bokoreri bwe katibe so sansire machiko aya bege twaso bokoreri bwe katibe Richiko ndiro elimo ndi arengo ntwabote the Children's Act konyore arenge no bokoreri lakini ake njare meire no bokoreri goikerane emikataba yege kimataifa njare meire ake no bokoreri woko omwana egento tokokana the best interest all right ko mwana obuya bwonsi so ekatibe yeye ekere yarwa ya donate ekere ya arwa chinguru cyase parliament parliament ekakora obolingori na wonchore riri chiko riri yabana all
right. So Richiko rinya tubwateri abana bono gori bwatete kere gento kerige kwandire ne katiba na kere gento kerikere ase chichata chiche international ne chitreaty chikanye begete sei. Okay. So bono twikaranstega Sara igo tubwate bintu bibere. Yes. Ebito kwanira. Eto kwanira the Constitution of Kenya. Yes. 2010. Tubwate the Children's Act. Yes. Ebina ibone ebigingi bibere ebimanyerere bibere byamangana y'abana. All right, the Constitution of Kenya and the Children's Act. Pia mono sana mwanchi mule kwa igule nga is a child na indenga yumo singi bwo bwene na obokoreri bwa abana bwa chakirete from the Child's Act and the Constitution of Kenya ito chikuligereria bono iga bono eyonere discussion karako manyere is a child toka umwana olio kogonka bweka onde bwensi mwanya wantu onde bwensi olenze miaka 18 tochikora their rights nchire chiechi nka yabantu bakogenda beyond the rights chiabana ba violate na ende what are some of the penal codes ekero munta achire beyond ose called violation with the rights chiabana asense yake chi rights chiabana bona soko goserwa usokora rimo cha sabana nto tebagera se penal code yoka igere spread asama chikanda rosiri ayambatanete no kurenda obomoyo bw'umwana Alright. Aya yande ayora tebe na radiaya ambatanete ndubate Richiko liko kuna Sexual Offences Act. Sexual Offences Act ne Richiko ligo litenenerete asa mangana ya ogo defilement ya bana use rape ya oritokoro kwa omwana Okay. So amachika ya naro ndubwate Richiko ria human trafficking. Human trafficking niyo kuboria abana nako umwana kuboria umuntu umanya bantu mumo safirisha kucyasegete mubwate sababu yo kwanda komonia ukoromna ya twasomete history slave trade abana bairwa bachokora kigasi ekibatavuga ndikokora mwana moke tavuga ndikokora gasi abana bairwa bachotumika bune via sexual tools. So amachiko nare aro aya kwegerera obomoyo nobody bomwana. So aya remeja a Children's Act bono tubwate iye bwate all usekeregento kerige takeire asoborendi bomoyo bomwana noborendi bwaye o akine nera chiko bomuntu mane. All right. Iwono mwanchi munanyo kubwate kuboli kondo bwansiguro yoborendi bwene bwabana tuma okubole kwa wochegega so Wakili karonte getatu tavi step by step rights chia bana nchiri chichi right step by step bantu to understand Ekatiba Article 53 egentege tangani yes 53 all right according to the African Charter for welfare and rights of children there's so many Kerenchiro as a Children's Act okay lakini asiye ya ekatiba yeto ekepengele getangani gekeno mwana nabwate yibaga dia Elieta nense yaye name and nationality igakorona iborwa George na iboreta George Morara na ande boikamanyekana na nje George Morara mu Kenya ego muntu taiborera mwana Kenya muire Uganda chikomwa ererieto oteno mwana oyo asenge chaibore iruga Kenya na abaibori abambari ba Kenya yotari mu Kenya ekatiba yeto mwana ndi bwensi oiboira se territory ya Kenya oibakobo mu Kenya automatically abwate right yoko egwirieta na nationality recognized. Then what happens to these parents bakwenda toiro mwana at birth Sara Nyarangio Ntita then after some time twakorafishanire mama bakorafishanire na tata then mom is going to wonchora naende bona arusili talia tato anga maria tanoka change of names after some time change of names ne challenge ero asabona iga warora baba batete go change names to what
sababu ora chenjeri rieta ne sababu ora chenjeri rieta nchiri chao cha kibinafsi ose sababu chenjeri rieta asingisho je condition gete ose sababu gete echi otatange so it's very possible montana bago rieta o chenja no bwate dibageria singecho no Richiko ndi bwate section as to koroke gento ya Deadpool no chencha marietane ono George Morara ngero ke Makario Morara in process yo kwenda ya ba registered wa chenchiri ne anchire lakini ne o chenchiri eta na mwaetanire o chenchiri eta ri omwana you ase eke sheria oika na incho yo tuetana naye nanchira no mwana w'ichintu wale ngina go teberwe eke pengele ngerega ke omwario yego kwana iga eotana obore ndigo mwana obore equal asitata na mama asomo sacha na somongena no mongena so asatayo ekatiba yeto erweteri baga no mwana igaro yo mama bwe omwana garo yo tata na mama so eyo gocha twatware nyego use obororo twada no mwana oyo to komorora tutakego ikange no mwana oyo ogo na tabwati ko mwana oyo na bwate haki ye katiba ko yanda seke gambero anda guchirite choko mwana all right omwana igaro yo the man and the woman nabe katiba recognized monyomaine use monyomaine nabe katiba nyana tabata so aseke katiba asetayo eancherete no mwana ga chongo none te bweka nano yo musbati bweka osomo sacha bweka omwana ga bate right yo korendwa nako kinigwa na bible responsibility that's why akonyoranga nyo mwana ulenge school a holiday iso mwire nonyembali nangina iso iriro mwana yara chikobera nere nandi ba ukora ndo irani mwana asengina yes akere kote kara mangana bana wakwana tiganya nyabeke boronge wata be karto bwato musanano kwa bayiboli gore yabana eki omoyiboli yo monaro kurukuna nero bwate physical custody yana nero menyete no mwana omoyiboli yo yes no omoyiboli yo yonde igarare lakini ekoti ngochere yanchere gento gekokuna visitation na stay oire ribaga ya okoenda gotarira omwana komorora na gose anya no mwana gatigira singina acha asore amenya naye wiki ya wiki bere yebuna whatever chiruza omaite katiba ne Richiko nalio lire kabere kurwa sebuku asabari baraba Kristo yes sure kabere kurwa se Qur'an asabari baraba Islam so katiba bari kibe katiba use abari ngori ba mangane sheria mba digerere tiba karona bintu bune bigambiche gotokea so na kibigo siekerwa mbicha koleta egeitano so egeitano ekekya ogoro yo brand bu mwana igo kirweteri baga asetayo use court tayo era akane kururiba ryo moibori ryo yo motamenya tino mwana oro mwana bono wake bekire burunge I think abange naende ntwake manyete that's why you are here you explain to us to manye bintu buna bire ntoko bikagera iyo no manchu murigereria omwana nabate rights of to a name and a nationality want to get sake nationality te mine tina ne no Kenya boka nationality ge mine tina George Morara bwakuma akuma ningo akuma no muntu kuru osembo gitutu osembo bogirango so tata garuto bogitutu mama garuto bogirango so tugwetigo bono no moigo bagirango nandi no mogitutu so igo nabeire George Morara omogitutu George Morara kuru kenyoroki bon nationality yaruri bage bintu birbion siro chase kebande na kyo de berwe ko kubate kebande sete kebande ya tato mino na mama mino yes akiro kurki birth certificate anya kwa nyenyo le tamba nyerge tete roro mutini vamos saber kebande kya nyoko na iso so nationality yene ye koro kegingi kya ngai obelonget to nandu ko nani George Morara kuma no mogusi yes
No mogarende. No. No mokambande. Yeah. Bono terete bono Sara terete kwamanya na inki katiba ya tete. Yes. Elietari ana George Morara Bakuma. O Gusii kurwe kenyoro kya Nyangena kurwe sub county ya township kurwe county ya Kisii. Ego bono that is identity. Yes. Ekina kegento kya mana. Ego no manya kanti na ayan George nani nga yoruwete. Ayan Sara nga yoruwete. Joshua nga yaruwete. Brighton nga yaruwete. Kebati nga yaruwete. Omo governor Simbarati nga yaruwete. All right. Okay. Once you kwa igule the first right and una to explain it for a long time. Igoronga umwana nabo muntu nabo wika sometimes ibintu bitanyara gutangika. There are some reasons chiragara umuntu ataka uchenchirita lakini initially umwana wa the right kwenye wale lieta liae na saibulire kurwa from birth. Thank you so very much. Another right, Wakili. Right, yendene umwana sekatiba ya Kenya gebegete na umwana na wate right yokonyora ama fundisho, ose education, basic education, ere comparison na andere rasma. Ina katiba yetu ya Kenya Basic education. Eye ECD, eye kurunse nursery. Aso class 1, class 2, class 3. Umwana ne lazima. Adnyora that education. Ejutari na negento yosoro. Ekinegento kebe anchored in the constitution. That umwana onde bwanzi oiboira se oboiko bwa Kenya na bwate right yoko and school. Basic education igere ya lazima. Umaete ya onchokire ya bere basic education to anyonchire kwa bamuna ne wiko tuale chibesa aseki maybe taringu kwa na sobobe aseki tuale trechi school we chinda mukare kuroka chi academy ma chinda mwachiroka international school chinda mwachiroka group of schools ejo lakini aseke manyererigie katiba kyorio tajiri kyorio motaka Orio kwandie gari, orio kwandie nyange, neri no mwana onde bwansi buna iborwa, buna kina, ai keke gori, yo kwande school, ne lazima. Dirikare ko tu akinete, ndo tu alenko be ko koboko iga, na go ikaga go isa neri kwande school. Lakini ababa lero, no be keno koboko kare go tumeka. Hapana. Ababa bono, go ba ko ba abango, nandu kwa nyore bamanyeto bwato bumanyi kere urigere ne simi Wakili producer Joshua Mantabinga tiga Brighton Yache ararigereri kidogo liogiriao ararirekebisha kidogo korangalia chakiro gutwara problem kidogo igo tiga Wakili araroseriwa liogiriae ekiagera tukwane na ndonyore nga ntoligo soka nigora nyole gonga igontura igwe binte bingi kobono binte biro sirina muka mwa yantu manchimorigera sometimes mabikora biefuga lakini nende ntobibuete. That's why takona minto ga Brighton mambo ikienda kombo inarekebishwa igone with the rights to mwana only 10 years and below, right to name and nationality nganga yaiboire oiko mwana ebwelieta tokonya mwana beto mwelieta tumetingo ndinaro utabwatirieta kila mtu akona jina egento kiende Wakili otebire compulsory education obeno monda obeno motaka ekatiba nigeruete nga mwana weikae which semi kolendo Wakili nacha nasinyunga. What about these street children? What about they don't go to school? So what happens to them? Who is accountable? Bono ase buna toroche buna bosonge town. Yes. Nto bwata bono a challenge. But ase o koiraneri wakwa na street children. Na bonda atebe buna ase egeikaro kia omosike governor His Excellency Paul Simbarati. Nto bwate emepango yo corona na kitoko soluisha di etatize to bwate bono ya street children. Abana be street babira abange ase street yabo songo kubwa mu chonde bonskenya. That's true. So ekenege nto kwa bona li swali eri nsababu kinki ya retraya. Mwana onde bwansi orase ense ya Kenya. Igare elasma agende school. Nonya bari street children ebatake ko be school. Bona se challenge ere na yemo.
authorities ose bali to bwataribaga ne chinguru chiege serikali ne chieke rauni into tarakora muneta keire to solve a problem yo omwana onde bwansi abwate right yoko ya masomo na ndetari right yoka lazima omwana agenda basic education is a must. All right. Pia mwana ujumbe jeno ni nchiroze chigendera tegocha lakini ndete wakili arato kuna kuneli yake those rights na to expound kidogo alitoko manyanga nkaito gujitwa gosera bona nyakonya komanyete ngachiseminga nikubahatisha nganchibona no mutakatimbu artifice mwana tigara aberanka paka kasi nkonyorera you are violating the constitution of Kenya when atakubwata that's why korora bagambi I wish chief Dennis narenga aine kyatotevinga ontumi atotevinga ebinambirenga gambire abana batali ku school but through the administration balazimishire abana banyarwa bakobwoche school. That means education for a child is very compulsory. It is you know wakwa na Chief Dennis Ontumi. Chief Dennis Ontumi na bwate kesha kamoga achete kurusyo mwana oruse tuwe school agatum na robo chokorobare. Inara yamunda gotebi. That I really appreciated him as a diligent and an astute administrator because ye gora nyanyore kuru ase intelligence ya manyumba 10 nabaga kabebinyoro umwana oyo konyoko ande skuru ganga yachia akena wekage soke umwana ori aya umwana ori gaenda akare gusomera gari soge asingina moke oyere bakanyora intelligence na mwana oyo tari soga gachitu gusande umwana oyo gairu na robi ochokoroboreri umwana oyo no that family had to face the law. Yes, umwana kaira niguga agenda school. So negento a responsibility yeito ne system yeto serikali koma action abana banyorire education basic education basic education ere compulsory etabwati and reason okana mwana ta in the school. All right. This is why I think a government itokora what the agenda ya 100% transition. Either mwana ukolire standard 8 vaena kingu mwana uchire ameendelea na shule uchire school so that ingata atigungu ikire standard 8 wana chibasi chabulire wana tigara arali mamugondo. That is very wrong. Nindoche pole zetu to Brighton for losing your uncle yeno muntu tumire engora gocha so yum to Brighton nasireti yanko yaye agotebanga no balimi yomurubilio still Brenda na kororire na rode na onyere Rebecca agotebanga asante sana wakili kwa kukuja ndani ya studio. Hata mimi nilipitia mingi nikiwa mdogo na sikujua ningeanzia wapi. I lived with my auntie who was mistreating me so much. Wakati watoto wake wanakula mimi niko shambani kwa sababu I had lost my parents at a tender age. Wanambaliba withera makong when their parents have died. What can you talk about that? Igonda ira nabana bako etera makongu ngira nebo naonye nditomanyete obosibore ne chiright chito nonya bana bumba gwetera yu because nabakomanya na Richiko ndimo agatate ande ndimo rendete so abana bona bweto ko ba encourage usasoro cyo mwana buno yu igo ko be whistleblower o make bari toro toribuna aba advocate chi activist na serikali emanyo no mwana na rurasi igana iga obwate mechandere igana iga so asetayo katiba goserichiko iruwete libaga mwana onde bwensi adulumiwe ngochanda sayo ngonya tirimbo kandi nongocha bono iga abana bagudulumiwa ebagudulumiwa sengecho egente getangani ebitwa kwana ga ngakigete magana oboremo nenibo ye family abana bagudulumiwa sengecho yaki succession eritwa kwana ga ebintu biso koruboronge abana babadulumiwe bachandirwe nande bacha kumanya namba achandetwe mbaliya okonyora abayibuli babo benyare tasinene tekne ko barura sobo ko bwense ba rochi mno yo garinge igoro yabo ba take advantage gusumbwa abantu but tuisoko twaro bumanyi nana kiekero muntu nyago sirakire na kibintu byaye bigotenenerwa na ki abana baye bakoba handled nto gutwara challenges nyingi
kiegera se mwanya bantu igotunya mwanya bantu te bakora tabase kuzina mwanya bantu nengitembe ya nengitembe bwato busongo so ayagara konywe usituranya keye asobomanya nkwaburi amangana umwana sagini umwana sagini otubwate judgment tare saba umutenyo saba next month before court area ya senior resident magistrate honorable Christine Ogweno ase abatoko egerero mwana sagini ntu akore kina gito nande tugaisana kana twagikiri bari barenge ko egerera bari aba tumi wa batatu abarumba akore kina kyabo lakini ekisa kiriki abata so mwana sagini tari kisa kirabe haba kobe kinyoru kyao ne kisa kirabe kinyoru kyao likely ne kisa kirabe asomo chuito busongo nande ne kisa kirabe asomo chu Kisumu aseki aso ogotamanya ase ogotwarenda amamu aso ogotasikari chiko aso ogotasika obomoyo bw'omwana speaking of obomoyo Wakili few days ago ntu asome gazeti nga ise abana imukiri abana I don't know which place nebirake ngachiko bagorera mabere then yoko bike in the middle of the forest atacha kungenta abana he managed to kill one of 6 years old or 4 years old and 2 years old walipiga kelele bagacha kuokolewa so you are mpaka our parents walibangwena tukoba our protectors they're turning against their own children. The crime against children is on the increase. Ne sababu chikogara increase ye as statistics. Echwata begenta kemo mental problems. Mental no usare komotu. Otabo bongo boronge. Aya eya kabere igere financial economic problems konyo monto gabwate chilon monto gabwate mechande mengo boge magete bundisete bwa chiro so butirwe gazi orone gento kyamana gyoka no gwekora usako kore mwana ibina ibimo cyane ya gatatu igokere psychological problems chikoba related ne enchera abantu to correlate mwaetanira yo mama na tata bono egento goroche na sababu ya moyoka yoko egento kenene orakore bwe rusienseye nabana bawo bale oruboro ruwawo na eyo moerio nande bone kare ko eternity igere abuse of drugs and substance abuse na marwa chinyasore chichangechi chi heroin cocaine omuntu akore bintu gete oyo gwakwana ekero yaringoretikwe history yayo obonyo obone bintu binde yarengo so abantu madawa ya kulevya nabekomekyo omuntu bwe ngainete okore gintu gete ekutare cyo okore ekero uri boronge so omwana nani ndetikoba ngocha narenge gagu umwana nabwate chiright gete usechi katiba nerwete chingurugete ase tubwente kwagata abana usikubalenda but ye nari kwanda next umwana onde bwansi ore myaka 18 nanse nabwate right yo kuragera nutrition shelter asamenyete asokomenya na afya healthcare yani iko automatic bitatu ne lazima tafadhali ekinege ntokero na budget ye nana budget njete tugugoro budget ye nana origererie isiko ya echi department osichi ministry chinde budget tonyerigerere buyo nyalingori kibasa kinyinge kibekiro igo kirase esababu ya abana ekorokore budget ebekire education kibasa kinyinge chiko andase early education origeria se health 3/4 of ailments na sicknesses igo kire chiabana that's true so ekero to kwana na healthcare
healthcare omwana gabwate right na ekeronche na incheise na ngina na yengina omwana ntubwente komo twarera ase amakao asakorara boronge eyebona yatumire yakire koba eyetoroje street children abantu barure batabwate ase bakorara but it is a creation of our system na bebinte bibikorusi wopi tusugutwara concerted effort abana bande sara inyoraiga abana bando roche gari street ya Kisii abana bando roche street ya Kisii nkoire nani ngotai no mwana oyo nga yarwete igo gokumia oyo omonare tu abwatete igaga se junction ya Umoja Elimu Center na kwanda nyagetari umwana oyo tugaje tukagwe report no mwana oyo gatamete kurusobo lakini isena ngina nabalimu ise gare a principal ya school ngina gare mistress ya primary school ntuegenete but we made an effort tukabwata kamwana tuwagenda na karako ase tuatebere tugo we got to the home nakamwana akarutweka ntwaegene tomochi twachiete bu mwana oyo rese street ntwaegenete akotokubori nkekebe abayibure batano oyo twatemire ige yatosinya gotokomocha twa ogosa twachikomrekebisha umwana oyo gari bere tipi awe street ye yubono gachire area yino twamuruzirichi area chinde town area severally umwana oyo gachiete mpaka Kisumu tugaje gote uno moyo amorore Kisumu tukaenda tukarogota ku Kisumu tukaenda ngakiwegete Kisumu naona sona netegari nabana bande tukagenda so this is a problem a recreation but with the structures na policies nabo to wonchora buna chareyerega agamanga yabana nabo to kubeka nande juvenile center ote pastoral center yabana bababwate rebellion babwate ubuganga baganga ete baende babe kwase chiskuru chiri lasma basiekere basomerwa sure nekonye asante otararugabo na roboli gambia ndikwa kuneira igoro y'abana street children abate basara na wakili na waona vizuri sana. I'm watching you direct from my own house asakuru kwa miriri no watu watithikuru akowolia wakilinga hii maneno ya watoto machokora kuwawa olela is that not violating the rights of children? Baba iyo ama mjibu tu igonda iranerie ase kipengele gya kane ya katiba yetu iyo yote na omwana gabwate right koba protected from abuse ari enduta abasiko chandu yagenda tena neglect ta chayo tatigwa harmful cultural practices wokorerwa chi dikadi ne chimila chege damaduni ose chege mila totebe mune yogo sara abana banyaruka ose koenda ko abamura koenda keroba koenda kwarokigwa no mwana airuroche abe keruchinyanduri abe kerwa matimo erige kosa yare ta psychological na trauma tu mwana ebina bibi ukwana na harmful cultural services all forms of violence mwana tabwente ko ba exposed tarora na ya abayibori bakurwana usokurwana usokomogosa kolate biboko ekiboko nagiye koroge bisho mwana lakini taliyo bugori omote na rugwako mwana taliyo gyandu chikogore nyaunya ri mu masa yo taranero na ruche gwitiro mwana chinyaunya ri ne tayiri butoiri nchi arengo akaruchi ngakicha batata bai aiko chisokorije te tayiri ri arengo ende nkyo kogorere tayiri na na robete nyombo gwitiro mwana eyo katiba gekana na tubwantu tumie eyo omaocha inhuman treatment and punishment inhuman no mwana senge chako agosete agachanka nka achanka kare nyorire kuro skuru na omosiekere stoime mpaka mambia omwana agacha kanyori no tena tuikori sapa aye gukurara nchara mpaka mambia echina chie katiba otana inhuman tendencies chinchira ne chinyinge turareke bisha abana baito bira gutumia chinchira cyo gudulumu bunekyo oyo no mwana ore myaka emeke naye bona kero kwa musiekera kwa moru shanga chonse pikwa kwa musiekera ga store
obutuko obugima ekeono kera mwaka usatwarire kubari namune na twarete ekera kurerero ryo ekera abantu igora rero no mwana one ukuri ekatiba na kika otana mwana tabwan to cover exposed to violence inhuman treatment inhuman yani ogokoriga ntugete kino na yo tata kokorerwe now Wakili, what is the best way to discipline these children? What's the exact discipline? Moiboliara discipline omwana etali kumwingira mono naende etabe ekoru mwana neratiwe nabana enda ko babuno yo utamakoroso ebukungo kwanera segete na spare the rod and spoil the child ekeranya ngokonya kiarenge osengo konya kiremba kabono kero moibori ase a cross section arigereri kere moibori asenche naye ntumanyete a capacity y'abana baito so as a punishment era rongeira ni omwana boronge igebwente ko moderated na knowledge y'omwana rigereria inyora sara na abana mbale obate some conditions corona na kine to sina iboretwe na chiro twaro mubero manene iona rekorro no muntu na rengo ore week un example kyane nkoro so no nyene corona enko ba handle senko gosa na rengo ko ba handle with a lot of care because I was delicate I was fragile un example so tata na mama ba maite na kiba kombeka na ningwa kambi ya mono na enchire iba manyete punishment kibarange usinche kiba kombeka na regrete nkaransta brigete tayere. Very smart tie. Yes. Kiro moibori tubwate a way to moderate to discipline abana baitu. Asebone ko bono oyo twakwana His Excellency the Governor na ruete na tubekireti proposal chinde echi torocha bariba barigerete motwe ya Gusii yeto na marema yande tubwata aye serikali to establish chi center une chuchira ira abana bunaba turocho yo nakwana ngina na ise bare principal na headmistress omwana oyo rusi uga town karenga osenga tano igasinyete oyo bono oro kiri kabisa na tari monto turairani aso wake keranya tari monto turairani aso kwanda komosie keranka kere rimna anyora riba ryo basoka ochi amenda kiendaga bono oyo gabwente kuiruase aikigwe kigambire kotini erwe order na tigagenda siekeru apostle ose juvenile center. Okay, so even to be bwente ko banto tena it is a particular parent ose a particular child na bwatenchira ose negento uniform nje to ko discipline. Yeah. Discipline it has the discretion of abaibodi bamanya capacity ki nche ndu example kyane okomanya guoka una tatango tebwari na gosa huku kwariko kongosa so igona arengo ku avoid kende gyonsi ntuchikomerana nere keni ma thinking chokorero. Yes, so abana baiso twara that discipline na kubeka discipline na kabisa twara tukini abana ase chimbebe chie kanisa chimbebe chia maadiri amaya omaete chimbebe okine omwana no discipline wakwana sara. Yes, you want to think from the perspective ya machika yabekire omwana inche nayo turi mama na tata omwana ori akoro kujoni inche nayo twatebire omwana na okorora bareto ngagocha omokani omotena ntoi neri ngaitore nyomba tore omwana ori twamuvundisire kungainere. Yes, so akaja kutungaina ngitogota awezi mu discipline. Yeah, there's nothing into twamuvundisire ngainere. So a base yeye enchera ti values toko instill on abana na chichi nandi chiachire koirana ko oto chanda abana barorinki ababunge baitu bakora parliament bakurwana abana barigiriti TV gawo baro mubunga bwatete chuba ya mache orutiro ori omwake nkyo mata ba chokora ase skuru akora bakora batimogete iga oyo makurine ekero igoro gari buna rocho mubunga kurine ekero igoro. Yes, sure. Omwana kurunyomba ga igakarigireti na George nje Morara nonde street nkurutarigana oto mwana na yatana onya tara ko tarigana nkiorante na yeye ana babangu anarushanga mawe
unajua dadi alituambia ati nani ndio mjumbe wetu hapa. Mjumbe wenu ndio ule alikuwa anarusha mawe jana. Maambia ayo mwana uyu gauchikuruta magena. So ama adiri yaito into twanyarure na ndu cha savana. Cha savana. Into twagarire nenda bana baonchuke. Batonchuke. I think hii ushajibu Divina Morara bolinga kazi nzuri Wakili. We really missed you last week. Can you clarify to us some of the genuine institutions that are being receiving children? I think our one institutions receiving these children. Osino mwana kwanyora nchira, where do you take them? Okumuira mwao, just because you are rescuing your mwana, we say there are some designated points. You see the safe houses for children. Bunabono, etuwato mwana wito sagini, oyongo kore kina, tuwa kore kina. Etumubwate in a safe house in Nairobi. Ekina bono ge kirasi uchkoera, asenta tutate bana ntumubisete. Lakini tuwa moire to, egente getani como protect, egente yakabe como restore, como obogi mobonya, abundi swena kya adapt into the new life, eye bona atabe, atabwati amaiso. Umwana oririga ngo tubona tabi nyageta anda tara amaiso nganda guchiasa nabana bandi. Norochi, eke kyari go hard sana. But bono ikirase, agotana ne patie gari yangu ni endeshe. Ochakire kumanya na gari ye gauchikuna ryo kaiga, umanye yeneye. Umwana uyo mwaba Chantel, umanyire gakumukuna yotana uyu ni Chantel. Umanyire abari bamurendete akumukuna ryo kaiga uyu ni anti Keremi. Igamanyete. Yes. Ba chi institution chi ko receive abana. The first stop ritangane kro kwane gore abana. Ntobwate the Child Welfare Society of Kenya. Nere ntangane. Nere bwate charge yes serikali according to the Children's Act. Okay. So nande chichire bone chuna chi orphanage ne chi children's home. Nchiro private echi abantu bayiwire. Batekero wuchiko go deal ne chi children's home. Wika okore etara check, etara search. Omanya that is this and registered children's home or orphanage. Abantu bande twarure bina byale trubibere bitatu usebi abantu abanyamorero abantu barwa ba mache ngumbu bakirega lakini baada tuacha kumanyana tari bakitega aso gokonya abana bakita gukora obusari. All right. So children's home na bantu bonse barase enini sector na abana ba gokonya tari bonse bare abaronge. So we katokore spot check tumanye children's home eye ne registered ne accredited ne recognized by the law. Okay. All right, asante sana Divina Morara kwa chinsa mcha South Mugrango. Nafikiri tumesoma ujumbe wako. Nindocho WhatsApp, nindocho Malaika Witch Radio. I want to have a good morning. I'm in Vansi Kerry Krorongai. She's watching live Facebook. Asante sana. Agenda togotobuate na Wakili awataba kazi kuntu. Biyamona sana. Awataba na walime account 034. Yonka Jiado. I'm with my daughter Shanice Morara na mamu maboko kwa Sheila na wabali ne msurengi ya Nairobi Kisagini. Mashabiki manga watabanga na waangalia sana. Salimia Wakili ndani ya mjengo yago tupate kwa account 034 nachire kwa manyanga Kajiado account 034 Rongai biamono sana. Nindo china endeni ngolia Claudia Nyakezi baba ninkoroche kwa chinse mocha embassy gaiga awatabanga noole Erikyo Kari umego baba gichoncho nere no ale kura sugubo PG. Awatabanga salimia Wakili sana niko ndani na wabana tatu mawabatuliritie bono iga mbaraso kwa uchimugondo. Awataba tatu makoro kwa Richard Mose mabakoro kwa Josephine Morara na bana ba mwabo bonsi mbatobwatetie wetere senchera ya online. Wakili kwa hayo taita turaenda somotimoko edeke moiga Joshua rakorobo nchururia ubere batatu ige karotoko irana tokwanira mangeto na ko wind up igoro ya rights chabanechi nyingi. In fact these are a few lakini twakwanire for a long time. Yuerenga abana is very necessary kurara ligiriria nae ekaromorobiri buno yego kunetekero mont. I think abana it's affecting all of us. Enchera toko ba discipline, enchera toko violate rights chabo, enchera toko dhurumu abana yuetalibu ya katiba imekataa, Wakili amekataa, hata mimi Sara nimekataa. Wanyanjosho amekataa kutoka ule upande mwingine watabanga kai.
ndoche abana nabo bari delicate as that aturenda somo timoko tokoira na wakili and then nkoboli very bitato on your opinion or from where you sit ntogo cha kuombiga na bagota tebia biratatu egera tukulirege pinde nero Ndizi TV obwansu bumugusi. Ndizi TV obwansu bumugusi. Maya kichibe senguru kuchira marieta mange sana. Ekeboko, orwenyi, amagomba. Tunda chinyinga karangeri omwana omwabo. Wono chintunda chinyinge. Make use. Obuojo mutakeire. Eskuru chego abana matakeire bitabu. Mondongu bware chiri buga. Ikomi. Kila rituko mondongu bware 10,000. Na mwisho bwe week 1200 ko pocket wese ko wali my friend ayenga yugo tikara okobwa na kwomogoko waye igwa ko genda sesi mi yao yako genda say baby business number 888090 igori yoga wako na bagadai okubeka emya yemo yokai unokubeka chintunda chinyinge chance yao yobubwi igere iguru chintunda chinyinga karangeri omwana omwabo wono chintunda chinyinge make use Egosoriye yokwebwere nenko nigo yanchire ni kiombe ya PCLB ni namba ya 002660 egosoriye ni yabantoa bari miaka 13 guche igoro Shemeji round Due to public demand. Klabu ya Sindi's Villa inayopatikana Embassy katika barabara ya kutoka Kisii kuelekea Oyugi inakuletea tamasha kubwa zaidi Jumamosi hii ya tarehe 24 kuanzia saa 12 ya jioni hadi mwanamuziki Odongo Swa atakuletea raha duniani na burudani babu kubwa. Kiingilio ni shilingi 400 pekee. Unaweza kupiga simu katika nambari 0796387776 ili kuwekewa nafasi mapema. Njoo tutese na kupiga sherehe hadi kukuriko. Sindi's Villa, home of entertainment. ya boda shemeji Nyamita mama Ekerole asumu chibuogembo nechise muchietana ine eduka ya Mark Electricals Wholesale ejire registered contractor nigeko ni achi floodlights chonsi distribution box chikebo chonsi cha wiring cable dropping cables ni chindi chinyige mbabwate power extensions sockets switches chimita boxes lamp holders, insulating tapes, conduit pipes, showers, testers, pliers, earth rods, solar monitoring lamps, solar floodlights, CCTV cameras, TV wall brackets, main switches, cutouts, circuit breakers, consumer unit, snake lights, cable ties, changeover switches, nebyobu byonsi, goikabire bya fluorescent tubes, TV aerials, cooking electrical coil, natural gas burner. Banyore imeyumu chibuogembo ange ne stage asegetese ni yokobekira chigali amaguta ya mko. Gusoba keresime ase namba enotisano na ibere isano niseto isato eyemo kianda isano inye gose enotisano na ibere isano na iseto ibere maragatato eyemo isano na isato Mark Electricals Wholesale asobo korelie burange na sore Boss Kauzu Muyombe Gauche Adonisi rumba weekend yetabwa tumuru buri rumba tari weekend Roger Musi abantu bose piko batabina enere show nambeyemo eshowe mu kabisa eshowe ya rumba kitoko Mwana tambe Yesu baba katoye naniye Mashapate basalela baba kasete
chingaro cha rumba ababugia baye ase baruete kelia bagotera na yanda mange Sheba mwenyewe wayo na manyomo na muziki agalo tukutuara chipanda au tuabina rumba okwe muziki yakala na kule sikiame bo gichisukuru Oyo rumba, chilingala, zilizopendwa, tuwabugichi ohangla, tuwabugie misiki yonsi eli yakare, mono ye chinga kichili misiki buneli yabo Franco Luambo Makiadi. Oine tomanyete mono orenge omosacha, ase abali bachage tumusiki rumba, no tuwamanya kurugagu, abantu buna babo tabule, buna Kenya babo Daudi Kabaka, emisiki menge mianso, misiki ya kelero ya rumba, na kweli ngala, na kweli pen yuspevyo kurukubulitosa ya rumba umerana na babu mkongwe kere Jumamosi tuvisi kumocha kwa temwezi pi inyorangani kulia Jumamosi chiza nisa nebele nusu totiria mabelera tokina mabelera kila litiko Boss Kauzu. rumba imeya Ndizi TV. Ndizi TV ubwansu bw'omugusii. Alright, mwancho muligereria na ende tuiranire korwa ase omotimo konje na Wakili George Mo omo wakili botamba wochora tokonya how to understand igoro ye katiba na sheria za nchi ya Kenya kiagera machiko na ragutora if we do wrong ano chitoliko moringa wakili bwana twende unitete so ambiya tumanye bintu biritu waneta kumanya early enough so tatekera uko bikora kwa manyanga you will be responsible at your own but tege tangani oramanya the basis begins here asumurubuli bwenza kia Richiko Thursday ekero tolino mwako mwanene kiagera siku ya leo wakili alifanikiwa kuja ndani ya studio ikubandira moera buya but that is respect asa mashabiki yomurubuli bwe Richiko Thursday oranga na lero tigange komerere so anajaribu sana na tunashukuru na tunamuombea egere abuene fully so that togenda kali bintu unatokora botame mashabiki wote na arore chujumbe cheno wengine mna compliment kipindi wengine mnakaribisha wakili wengine mko na maswali ayando iranire na ayande ntogendrete kolende chinga kine biro bikari kogenda mbio sana wakili timena kitokora because there some things to wanarate ora arato tebia and to go to buate around 12 minutes. Yeah, my dad want to go deal ne chinsa. Timeni kiora kwanire about obone bwa bana egere tura kolera abwa sebono because we cannot finish. We can again take it as some tukanda as a wiki wocha kolende and na aronte tenda kuboli tutararu kurwe studio ganto bateberende akisara mpaka kero wakili arengese studio from where he sits na watu bomanyigete ariwe chokora sangana into asebibere bitatu na kiwakora tindiko motiga oikanko mobolinde lakini tigatura ara kora kulira igoro yo bwene bwa bana children rights nonye ntura kuna byonsi ipi kuna siku nyingine tena ase katiba ne kwana tegoro ya protection ya bana umwana agabate right yo kuba protected okuba protected no kwagatu kurendwa n'ebintu gete bibere bitatu ebitwaro bire prominent ebye katiba gotema ukwana igere child labor no koria abana emirimo ryatebanga abandi kibakoragera erega kare nero kare mugondo nero kare busibikianga mbiroro buna abana gotwara kinga kicyabo kya lesha omwana na iredi bago gutimoka kinga kicyogwe ogo starabu omwana na ire kinga kicya recreation no gutimokyo bongo na gukora ibintu binde bibi kumwagacha agesanigo sayandi eyo no na bana ritwagachire twa rosie esike twanya korosia komol ambaro roba rueto bakaba chi artist nande kiraba eri baga abana mbabwate obusibole bwo gusasima
freedom of worship, and religion na conscience omwana nabwate ribaga a freedom of speech gukwana keri kirobongo bwaye keri afile neke na kyo kere right tana riri twaga bekururio katwatebwo mate mechiende nero ye kira bana matuka bata na dadi tari bokuma buka tukuri no bwate uwezo torosirie budget ye ndagire tukuri abana matuka they have gone that way abana baikira asibondo bamanyete na chi right cyabo nchiriji bawata na dadi tobekire wifi nyombaga okay dadi go onye tobekire wifi umaite mwabo sara moinaria wifi nero nabo tokogendo yagera bayibuli bamanyire na umaite kero kwegurira abana abo bono bakoire bitishe buna mkogenda turi moinaria no maite nkiyocha gocha next one story ye wonchoka so abana ebinte bibe otirimboke go ngora okwane gore ya care and protection care and protection tikangira no asamangana alitokwa na ye chichokora ekatibe kepengele kikiaye ukwana na ninge kwana sige songo igotena every child has the right to parental care and protection, which includes equal responsibility of mother and father to provide for the child, whether they are married or not married. Oborendi buo mwana oborasa bayiboli babere nonya banyomaine osembanyo banyomaine na responsibility ya bayiboli yaba igere yoborendi nobo okobano mwana abana abatorochichi street abande tiga babona abo oyo twairete tuga prove na ga umuganga agutama mbaroro abayiboli bagotena nogenda nkeke parosire gutembwa atabana batano ayo kukwaruo yomo ninge charity apana abayiboli twera nande twaje twatna gonga iso yando kwerega ariare gwete chinkwana echo gonga nyoko yanda go koreke neke bono chinkwana echiga chiare to mwana orona tanchiri tagatiri na bwabo bagosoka bache chi street okomubodi swali otena maite nche tata tanganchete ganche tata nche nyarebe anche nyarebe njenga nyorobo gimoborenka tinko nyana barabo iga gasende ga street igonde buya okaba buya gote otai konyore ndagera ninki umwana kubone ndagera ninki ekrotanchiri wasinywe kyokweranire so omwanchani noborendi bwa abana boise kobo nabo toke ichi conflict ichi chokonyara abana bari street origereri igoro yene ne abana mbairo bosibore bwa association freedom of association igero asiri Richiko na omwana onyababe kino mukutano norenge bwa abana barenge outreach getabako genda tobwent kumutanga na nje tinta cyogenda mekutana ende yonsi yabana yabasaye ye kagori kyao omwana nabwatari bage so ogendense nabo gwakasara origererie ebipengele birure na katiba ne Richiko riko kuna Children's Act igo chirwete libagari nene sana die asomwana no mwana twateba na mwanya bantonde bwensi ori miaka 18 o chance by the way Wakili tusikubwati rights chiabana nigochire so many akiri rende naenda tusikubwati kera a right akonyoranga abantu abange twachire kombo anta abange twagoseira abana ono namanyetenga there is that right here leisure mwana ararati moka abayibuli abange tokonyora mwana utimugete agutimuga basiki agutimuga why so let us embark to the rights chiabana Wakili with so much passion torra stoko gosera bana so the rende ntoba gosera too much na balere wete bamanyete abande by they do a timetable yokoragera Monday breakfast lunch supper, Tuesday breakfast lunch supper wali gete everything keribata gete kori kono ntebina kiyogora and they have a right to nutrition
and a healthy care. Babote right here. You wanna say, you see na katiba gebaete. Yeah. Na ne chinguru chia katiba ichirure gucha se inche tata na mama. Na ni to abana aba ni to abanyorete. Yeah, you provide for them. So, kwa nyora sande. Na what example kamo mwaka geto tebete na ere abana batamba bireboka. Lakini umuntu yo komokonye gasi gabata abana kianda. Lakini akenyora na nero rende tabana abakianda. Kuboyo manyane oreisi. What am I driving at? Yes. Tiga tutuare chi family na abana kulingana na makadirio na mapato aito. Mapato aito. Madirikare mari mona arengo amanene. Manene. Ni bonja arengo. In my family where I come from, etore 13. Yeah. Etore 13. 13. 13. Now each and everyone gone to university level. But that time it was slightly easy. Bono iga nadige chibronchwe chichechi university echi. Umano yo mo so university bono ga first year ire 200 and something thousand. So onye kubwata abana batatu bakwende university, can you make it? You can't. You can't. So nero nani koretere parental responsibility na keye. Nande nintu toko na cheki na onya bababere tubwate ba tusinyete kokore kineke nande tugase na komento yogata to yokane tari na gongura gereria usenkare korandiga gore family planning program. No, but you know responsibility yokorendo mwana teri ya mumuro mino teri ya Ndizi TV teri yo chikorosia WhatsApp group na nchangere umwana kwende skuru oiko pime amakadirio ne chinguru cyao unokonyora abana. Yes. Wakili asamangana abana turara tigira bwakeigo turara chenju mkondo kidogo. Tunashukuru sana mwanzo muligelia nafikiri kwamba kwa nyodra mange topic ya abana any topic turachiko batoko twara na batoko yetime kidogo kiagararinde mbaire rights chinyinge tuwenete go chi understand because chinsa chamnyokire wakili tigangwira ni maega kebono litkuligoro ntwaro che a bill ababunge baito mba voted ko increase the fuel VAT from 8% to 16%. Negazeti bina naligereria bono batebirenga food prices, fares ngoji recommend as from next month. From where you see it no monto kolingolia mangana yo manyete. What is your opinion and what is your feeling about this? My feeling is that maji yakimwagika yazoleki. So bono yetiwe. So igoto chaka kuriyenchera yo kunara. Tumanya na kito adjust our belts. Tumanya the way forward. Now the way forward initially asomo chaka no bono. Amaguria yunacha change ne cheto kune sana shinkoro. But if the intention of the government ne manage chibase chira sangiru extra boronge. Motune to konya singe jone akana madeni tutaigo saba madeni. So the policy ya musike president ebwate teringia asomwa nanchi asinge chama amangana ayo ayege ege economic totabege further asense ito but over a longer period nechokoba productive asense ito yake ntoche konyora matunda ndonyora matunda ni tunateseka kwa muda tukuje kufurahia matunda baadaye. Asante sana. Enkiora kwanela about the IG and the National Police Service Commission korwano koiga who should give promotions, who should not give promotions, and what does the constitution say about Montokoteba about promotions? Is it the IG? Sarah, the National Police Service Commission is a constitutional commission. Even the president has no authority, has no responsibility to interfere with a constitutional commission. So what the Minister, Interior, Kindigi is doing, and the Inspector General of Police is doing, IG Koome, is outside the law of Kenya. It's unfortunate that this can happen in the same Kenya Kwanza government, ya tebete na iuchusika amangana aye kikatiba na aye chikoti. Inyoraiga. Igoro nyene vono gonganyete kere kinkonda kire kotini. Yeah, itaenda. Gyachire kotini. Igoro nyene Supreme Court njaso getie a judgment ya
Judicial Service Commission. Na yugenga National Police Service Commission. Ya kana tena president bwa atiba kali ndi yonsi yo appoint bantu bande. Supreme Court ya tena president bali babere boke ko nominate. Aba bande buna bachorwa na ba advocate na babachora asita yeri kirine president jikubekese. All right. So interpretation ya Rwetugoro, ya Supreme Court, ya Judicial Service Commission will trickle down to knock out any adventure. Any adventure kwenyeroka ya Kindiki na Inspector General. That should not happen in Kenya. But Kindiki was como Kanye IG is doing wrong. No, some quarters is supporting him. Okay. Because onyengo kana renge na error in charge of that docket. You gotta go stop. Okay. I go stop from the beginning because nande nyoraiga. Njeting sainiko igore go sibera Kindiki bi koroto biaye. Yeah. Asinge chone professor Richiko. No advocate. Yeah. Nando professor Richiko. So the tofauti yaye no mo minister ngo mokoro ku Matiangi no muntu tamaita mangane Richiko. Yes. Totabere na kiasa leti. Lakini Kindiki no muntu mata mangane Richiko. Nta expect ati a interfere go se anchera ase docket yaye egento bana kirigia corona inspector general. Okay. Wakati wetu umeisha, but Judge Lawrence Mugambe of the High Court na the waziri Kurianga tulia sasa. What is your opinion on that? Omanyete Sara, Article 35, a right to information. A right to information, ntokunye experience, ntokunye enjoy in the country Kenya, bila abantu ababa magaseti na abantu bechi TV nechi radio. So ekero watake media, igobono kwa bunireke pengele ekenene sana sekatiba. But other people are supporting him. They are saying freedom of speech and expression. Now, the limitation. Omanyete limitation eba ukwana neriego ere favorable to them. Lakini imagine yonde Kuria car on the other side, care that will happen one day when Kuria will get himself not in the government and he'll be in the opposition. What will be his take as far as the media is concerned? The attack on the media is something to condemn. Yes, sure. Not a single moment. Nation yo ya the story ya edible oil. Edible oil, yeah. Togaika kumanyamanya. So tariyo bwento ko baita gose kuba sulubisha singe cheyu. Ya. Ne right yaba na nchi kumanyanke kaganda sense yake. Yes. Bia mwana sana. Wakili tumalizie hapo. No watenga no takota friends, takota ba di nganario kanda kore na rorio ndire na tigato remerranie ase unatwa financial bill yetigwe toremera nturigi chinchira chogwe kase mechibi tuetayari keke nikyo turakore na tumana na tokora maandamano na tokora ki yaetire so teaturigeri tutware a positive attitude, a positive feedback for our country Kenya. Thank you so very much Banchu Muligeria kilicho na mwanzo akikosi kuwa na mwisho. Abana basikwe abana balendwe bayibuli babere bayimoke responsibility bakonya abana ense ya Kenya no rocha sitogocha kauli ya wakili nelinga wono tosibe mechibi kiagera lishakuwa kene ngiyo torakore. Let us work very hard imoka koriga asunta yogo chakogokonya fanya bidii sana agotabanga mu mincholi mitanga na mosera ibo. Wakili George Morara Wakuma korwase company yako Mausa and Co Advocate Company egasumu chubusongo wegase county ya Nairobi. Otambe tokoba noyo minto Brighton Makoli bangamokoro kumoroka reverend karekira yebiro nere tokubatira nere kora Jumatatu mpaka Ijumaa egasuka kando kweneke bikombe bito mbiba busaga iga ase studio. Oyo minto Joshua Auta nere producer yomurubulyo bwe nsakia kerotoa mulikira Richiko Thursday. Biamona sana wakili tuareli tukurigia ne weekend engia anatochitorana on Thursday and buena wangu. Thank you for your prayers. Asante njeni ongoro kwa Sara Nyarangi on Twitter tuarubuligeria borubia Ndizi TV.
Ndizi TV.